Het y stiwar wedi diosg. Wel. Adran Bus sydd yn mynd â hi. Wel, dyna beth yw siom, ond falle bod e ddim yn siom I fi. Mae'r Adran B, Stooges over Scudo, wedi trafeilu o Rotterdam yn yr Iseldirodd, gros y ceir. Wy'n gobeithio, ta falle dyma beth mae wedi penderfynu wrth sefyll wrth I unan yn ganol y cyrch. Sy'n mynd I ennill y gystadleuaeth hyn, ond dyw e ddim yn glir iawn to. Falle bod i'n mynd I ddewis cwpl o geffylau. A ceffyl lliw yn dod I fewn. Ceffyl lliw yn dod, disgwyl fel bod i'n dewis cwpl I ddewis mas o. Ne oeddi wy'n rhoi nhw yn y linell fel gilydd I nhw. O'r brig ar diwedd, falle. Cymerodd I dipyn o amser I edrych ar y ceffyl lliw yn gynharach. Do. Wel, wy'n deall a wy'n credu bod y penderfyniad wedi wneud. Wy'n credu bod yr Adran B wedi cael y gystadleuaeth hyn. A'r ceffyl lliw wedi cael, a hynny yw Stooges over Scudo, Bencampwr y section Bs, ac yn is Bencampwr y ceffylau lliw, Carn Nicholas Tom. Yn cymhwyso I fynd ymlaen I gystadlu yn sioe ceffyl y flwyddyn a Prif Bencampwr Mewn Llaw y sioe frenhinol yn 2018. Gert Verbas, Stooges Hove, Escudo, Bencampwr yr Adran B wedi teithio dipyn Rob Jones I fod efo ni heddiw. Ie, mae rhaid fi gymryd anal bach oeddi. Mae Gert yn ffrind mawr I fi yn aros gyda ni fel wedodd e. Pan gath sgwrs gyda ti oedd e'n hapus mas draw I ennill dosbarth yr Adran B I fynd yn Bencampwr yn beth special ond I fod Prif Bencampwr yr sioe frenhinol a gael y tocedyn mor bwysig na I fynd I gystadleuaeth y cydi. Wi ddim yn gallu siarad hagor. Draw I ti, David. Wel, fi o'n i'n siarad yn gynharach, Rob. Mae Gert yn dod â rhywbeth bron I bob blwyddyn y sioe frenhinol ac anifeiliad o ansawdd arbennig ac yn heiddiannol yn derbyn gwobre pob blwyddyn, ond uchafbwynt iddo fo eleni. Mae'n stori fach cyn bod ni'n gweld Gert yn cael I sians I gael drot bach. Fi wedi nabod Gert ys blynydde a is I draw iddi deulu I aros a gweld safon I geffylau fe o hyd yn dangos yn yr Iseldirodd, ond oedd e byth wedi meddwl bod y cyffylau digon da I ddod I Gymru a gystadlu. Wel, fe wedes iddo fe, mae rhaid I ti ddod ar gaseg un a gaseg na, a na beth dechreuodd gystadlu, a fel wyt ti'n gweud, mae hwn wedi ennill bron bob blwyddyn, bob parch iddo fe. Mae'r cyffylau a mae'r teulu yn heiddi bob lwyddiant gewn nhw yn y cylchyn. Wel, ar ôl gweud ni, wrth gwrs, bydd rhaid fe nôl to ar diwedd y flwyddyn I gystadlu yn sioe ceffyl y flwyddyn. Wy'n siŵr bydd Gert byth wedi meddwl am y siwrna yna yn ei fywyd. A'r ceffyl lliw, wrth gwrs, dylen ni ddim yn cofio fe. Y ceffyl lliw Carn Nicholas Tom, fel wedes ti, David, oedd y beirniad. A dyma hi yn diolch I pawb. Oedd hi wedi cymeryd tipyn bach o amser I edrych ar y ceffyl lliw. Bencampwriaeth Mewn Llaw, y sioe frenhinol. Cymhwyso I gystadlu yn sioe ceffyl y flwyddyn eleni. Gert Verbas a Stooges Hove Escudo. Bencampwr yr Adran B, llongyfarchiadau mawr.
But wrth gwrs, wrth ennill a Bencampwriaeth Mewn Llaw, mae Gyrfa Bas hefyd yn cymhwyso i gystadlu yn sioe ceffyl y flwyddyn. Hefyd yn ennill Bencampwriaeth y Cydi yma yn y sioe frenhinol. This is a nice gallop and show by